Тӕхуды, лӕджы бон куы уаид ссарын фаг ныхӕстӕ Хуыцауы сфӕлдыст дунейы рӕсугъддзинӕдтӕ раст равдисынӕн. Аргъӕутты бӕстӕ, дзӕнӕтон бынат, ӕвӕццӕгӕн афтӕ схонӕн ис Ирыстоны фӕрнӕйдзаг кӕмттӕй иу Карцагом. Ӕмбисонды райдзаст, дидинӕгджын, бӕркадджын комбӕстӕ. Сыгъдӕг уӕлдӕф, зӕлдаг кӕрдӕг, хӕрздӕф дидинджыты алӕмӕты ирд гауызтӕ, цъӕх-цъӕхид къӕбӕлдзыг хъӕдты ӕмбисонды хӕрдгӕхуыдтӕ. Уыимӕ алырдыгӕй ныккӕнӕн дӕр нӕй алыхуызон хосгӕнӕг зайӕгойтӕн. Бӕрзонд хохӕй быдырмӕ ныфсхастӕй тындзы комы астӕуты цӕссыгау сыгъдӕг карцадон. Йӕ уылӕнты хъомысджын уынӕр ӕмӕ хуры бын йӕ алмаситы бартыбурӕй райы адӕймаджы зӕрдӕ. Ацы цӕугӕдонӕн ӕнусты дӕргъы бантыст сфӕлдисын ӕрдзон ӕвӕджиауы цыртдзӕвӕн, цӕгджын ӕхсӕрдзӕн, уырыссагау водопад кольцо. Афтӕ схуыдтой уымӕн ӕмӕ кӕддӕр незаманты Карцадоны фӕндагыл цӕхгӕрмӕ цы айнӕг къӕдзӕх лӕууыд, уый доны гуылфӕнтӕ бакъӕртт кодтой ахӕм цымыдисаг цӕджы хуызӕн, ӕмӕ йӕм ныр адӕм алы рӕттӕй уынӕг фӕцӕуынц. Хъӕриу-хохы цӕгатвӕрсты та бӕзджын тар хъӕды бын ӕмбӕхстӕй лӕууы ацы кадджын зӕххӕн йӕ рагон истори. Кӕддӕр ацы уӕлхох быдырты цардысты нӕртон адӕм. Ахуыргӕндтӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй хъӕдӕй ӕмбӕрзт рӕгътыл разындысты сӕ уӕлмӕрдтӕ. Ссардтой дзы бронзӕйы дуджы конд ӕмбисонды рӕсугъд дзаума. Уымӕй уӕлдай дзы ссардӕуыд ӕвдисӕнтӕ скифты, сӕрмӕтты ӕмӕ аланты дугтӕй дӕр. Уый ууыл дзурӕг у ӕмӕ ам рагон замантӕй фӕстӕмӕ кӕй фӕцардысты ирон адӕмы рагон фыдӕлтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Ирон адӕммӕ мыггӕгтӕ цы дуджы фӕзынд, 500, 600 азы размӕ та фыццаг дзы цардысты Куырттаты комӕй ӕрлидзгӕ Есиатӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Еси уыд зындгонд Куырттайы фырт Темболы фырт. Уый ӕрлыгъди Карцагоммӕ Куырттатгомы Дӕллагхъӕуӕй ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы. Дӕллагхъӕуы иннӕ зындгонд уӕздан лӕг Тезийы байзӕддӕгтӕ та алыгъдысты Карцамӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы. Уыдоны фӕстӕ Карцамӕ ӕрлыгъдысты Хъӕриу-хохы фаллаг фарс, Уӕлладжыры Урсдон ӕмӕ Цъамадӕй Датитӕ ӕмӕ Дзугатӕ. Ам бындурон цӕрджытӕ уыдысты Есиатӕ ӕмӕ Тезиатӕ. Мӕнӕ Кацӕй ӕй Дӕллаг Карца хуыдтой. Уӕллаг Карцайы та уыдысты Датитӕ. Иннӕ хъӕу та хуыди Чайы хъӕу. Уым та цардысты Дзугатӕ, Гӕздӕнтӕ ӕмӕ Гӕджынатӕ. Уый уӕле уым та хуынди Барзы хъӕу. Барзы хъӕуы та цардысты Мысойтӕ, Хестантӕ ӕмӕ Наскъилатӕ. Уыдон та уым цардысты. Ам ма комы мидӕг цардысты Хуытъинатӕ, бӕхтыл ӕзгъӕрӕй хонынц, уӕлӕ Хуссары хъӕу дӕллаг кӕрон фӕндаг ис мӕ иу километр суаймӕ Хуытъинатӕ ӕмӕ Борсиатӕ. Далӕ дӕлдӕр Гуысыра иу километр куы рбацӕуӕд хуссарварс, стӕр ӕрдузтӕ дзы уыди, уӕд ныр хъӕды бын фесты сӕ фылдӕр, фӕлӕ мӕрдтӕ хуссарӕй хуыдтой. Уым та цардысты Сокатӕ. Мӕнӕ хъӕу дӕллаг кӕрон цӕгатварс Сӕнджертъӕпӕн колхоз ма нӕм куыд и, уӕд 16 гектар дзы кӕрдгӕ кодтам ӕрмӕст уыгӕрдӕн. Уымӕй ноджы фылдӕр. Солтанат хъӕууатӕй хуыдтой. Солтанатӕ та ам цардысты. Мах нӕхӕдӕг цардыстӕм Хуссар Ирыстоны, Дзомагъгомы. Уӕллаг хъӕуӕй хуыдтой Дзугаты хъӕу хицӕн Уӕллаг хъӕу. Еум 40 азы еуӕт ардӕм ӕрбахӕццӕ стӕм, еуӕдӕй нырмӕ та ахӕм цӕрӕм. Сатаг Дзугатӕ дӕр Урсдоны равзӕрд, сӕ фыдӕлтӕ Урсдонӕй сдӕртӕ Зынцъары сӕрмӕ, уырдыгӕй Урсдоны. 1808 азы Хохы Карцайы сфыстмӕ гӕсгӕ уыдис 120 хӕдзары. Бирӕ адӕм цардис ацы хъӕуы ссӕдзӕм ӕнусы дӕр. Абон ма хӕдзӕрттӕ Хохы Карцайы цыппорӕй фылдӕр ис, фӕлӕ дзы иудадзыгон цӕрджытӕ сты ӕрмӕст 12 адӕймаджы. Уыцы фӕрныг хӕдзӕрттӕй иуы цӕрынц хъӕуы хистӕр Дзугаты Сослӕнбеджы бинонтӕ. Уыдон. Сӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕйыл сӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ ивынц. Дарынц фос, кӕнынц зӕххы куыст, кӕрдынц хос. Сыгъдӕг ӕрдзон бӕркӕдтӕй фӕразынц сӕхи дарын. Сӕ хӕдзары хъахъхъӕнынц ирон фарны ӕгъдау хистӕрӕй кӕстӕрмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕдза, цы стыр хъомыс дӕтты саби рӕзгӕ удӕн, ахӕм уӕздан хистӕры хъомылад ӕмӕ се хсӕн цы рӕсугъд ахастдзинӕдтӕ ис, уыдоны ӕфсарм ӕмӕ уӕздандзинад. Уымӕй уӕлдай, цас сыгъдӕгдӕр кӕны адӕймаджы миддуне, ахӕм ӕрдзы хъӕбысы архайгӕйӕ, куыст фӕлтӕрд уӕвгӕйӕ ӕмӕ хи фӕллой бӕркӕдтӕн аргъ кӕнын зонгӕйӕ. Афтӕ цардысты кӕддӕр ирон адӕм ӕппӕт Иры кӕмтты ӕмӕ дзы хъахъхъӕдтой зӕххыл ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы ирондзинад. Ацы хъӕуы уыдис бирӕ хорз хистӕртӕ, зӕрӕдтӕ, кӕцытӕ цыди фондзыссӕдз азӕй уӕлӕмӕ. Бирӕ федтой, фыдӕлтӕ ӕмбисондӕн баззади, раздӕр, дам, чи райгуырди, уый фылдӕр федта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Хӕудон раз уырдыг лӕугӕ, Хӕудонмӕ хъусгӕйӕ, цы федтон ӕмӕ цы базыдтон, уый Хӕудонӕй. Алцыдӕр дзы уыди бӕззон, Уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзи ӕмбӕрстой, кӕрӕдзи улаудыдтой. Кӕрӕдзи руаджы ӕнцондӕр ӕмӕ рогдӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй цардысты. Цины заманы уыцы циндзинадмӕ-иу бакӕс уым зард ӕмӕ кафт ӕмӕ уаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕгъдауыл алцыдӕр хыгъдӕй хӕргӕ дӕр, нуазгӕ дӕр кодтой, цины фынгыл дӕр ӕмӕ кӕд цыфӕнды ӕгъдау дӕр хыгъдӕй алцӕмӕн дӕр уыди йӕхи нӕмттӕ. Йӕхи йедтӕ дзуӕрттӕн дӕр ӕмӕ бӕрӕгбонтӕн дӕр ӕмӕ алцӕмӕн дӕр. Фыдӕлтӕ ӕмбисондӕн баззадис. Ирондзинад, ирон ӕгъдау, дам, фӕндагыл дӕр хъӕуы, быууаты дӕр хъӕуы, фынджы фарсмӕ дӕр, алы ран дӕр, кӕцы ран фӕнд дӕр ирондзинад. Ме хъахъхъӕдтой, уӕд кӕмфӕнды дӕр мӕ, кӕдфӕнды дӕр мӕ. Йӕ уагыл уыди мӕ цондӕр, мӕ рогдӕр, мӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй цардысты. Уымӕн. Уыцы ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын тыххӕй фыдӕлтӕй куыддӕриддӕр баззади, афтӕ сӕ къухӕй не ппӕрстой, иу фарсӕй нӕ кодтой, стыр зӕрдӕйыл нӕ кодтой, хъахъхъӕдтой йӕ ӕмӕ ӕвдисӕн бон ын куы уыди, уыцы хорздзинӕдтӕн уӕд сӕ ӕвдыстой уаг ӕмӕ ӕгъдауӕй. Кӕстӕртӕ дӕр сӕ уыдтой, стӕй сын одновременно уыцы иу рӕстӕг сынӕй амонгӕ дӕр кодтой, мӕнӕ ахӕм афтӕ хъӕуы, мӕнӕ уый та афтӕ хъӕуы, уый та афтӕ, зӕгъгӕ. Уӕздандзинад бӕззон у. Хъӕугӕ кӕны, рдӕбонӕй куы загътон, афтӕ-иу загътой. Быууаты дӕр хъӕуы, кӕрты дӕр хъӕуы, фынджы фарсмӕ дӕр, фӕндагыл дӕр. Кӕдфӕнды, кӕцфӕнды сымбӕлды мидӕг дӕр. Змары йӕфтон афтӕ. Уӕд машинӕтӕ меттӕ кӕм уыди, цыдысты къахӕй, кӕнӕ бӕхуӕрдоны, кӕнӕ саргъы бӕхыл. Фылдӕр цыдысты саргъы бӕхыл. Фӕндагыл фӕцӕуы Лӕг, нӕлгоймаг, саргъы бӕхыл фӕцӕуы, сылгоймаг ӕрбацӕуы. Уӕлбӕхӕй, дам, ын салам нӕ лӕвӕрдтай. Ӕрхызти ӕмӕ йын йӕ худ систа ӕмӕ йын раарфӕ кодта, дӕ фӕндаг раст, хъӕдзаг фӕндӕгтыл цу, Хуыцау дӕ фӕфӕндараст кӕнӕд. Мӕ та йӕ худ ныккодта, йӕ бӕх схызти, йӕ бӕхыл сбадт мӕ та фӕцӕуы. Мӕ иуӕй-иутӕм куы хъусӕд, афтӕ зӕгъынц, Нӕ фыдӕлтӕ, дам, талынг уыдысты, къуырма, ӕнахуыргонд. Уыдысты фӕзӕн. Уыдонимӕ хи абаргӕ къуырма мах сты. Уыдон ӕнцондӕрӕй хӕумӕн цардысты. Кӕд сын цыдӕр нӕ фаг кодта, уӕддӕр ӕнцондӕрӕй хӕумӕн сӕ иудзинад, сӕ се гъдау, сӕ ирондзинад хъахъхъӕдтой ӕмӕ хӕумӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр ӕмӕ рогдӕрӕй цардысты. Ӕгъдау ӕмӕ ирондзинадӕй уӕлдай ма Карцайы цӕрӕг уӕздан адӕм сӕхи хъӕбатырӕй ӕвдыстой ӕнусты дӕргъы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ. Афтӕ хъуыстгонд сты паддзахы фсады инӕлӕрттӕ Есиаты Умар, Датиты Дзамболаты, зындгонд ирон бӕхджын дивизийы разамонӕг Есиаты Аслӕмырзӕ, Сипкӕйы хӕсты хъайтар Хъараты Дудары нӕмттӕ. Уӕдӕ Сабыр царды рӕстӕг дӕр лӕгдзинад уыд ирон лӕджы сӕйраг миниуӕгыл нымад, ӕмӕ дзы хайджын уыдысты Карцайы хъӕуы цӕрджытӕ се ппӕт дӕр. Лӕгдзинад ӕмӕ уӕздандзинадыл ӕнцади ирон цуаноны архайд дӕр. Цуаны ӕгъдау уыдис тынг фидар бындурӕвӕрд. Уӕлдай гӕрах ма исчи фӕкодтаид, кӕннод ма уӕлдай Баныхас-иу кодтой хӕусы бон, хӕусы ранмӕ афтӕ-афтӕ цӕуӕм. Ӕвдцуанмӕ, кӕнӕ сычъитӕм, кӕнӕ дзӕбидыртӕм, кӕннод та хуытӕм. Ну, ӕмӕ куыд кодтой? Берӕ мах нӕхи рвадӕлтӕй уыди Хъӕрӕсе, зӕгъгӕ. Уый фалӕ дӕр цуаны сычъитӕ амардта. Иу кӕцфӕнды цуанон дӕр исты амардта, йӕхӕдӕг ӕй никуы хордта. Сыхы мидӕг фӕдзырдта, лӕгты ӕрбамбырд кодта, сфӕхтой, ӕмӕ дзӕбӕх фӕбадтысты. Стӕй дзы алы хӕдзармӕ дӕр хӕйттӕ арвыста. Ну, сӕхи мидӕг ӕй нӕхъӕн хъӕуы нӕ, фӕлӕ сӕхи. Вот цуаны хабар та уыд афтӕ. Сусӕгӕй та медӕй нӕ, стӕй ӕрмӕст мӕхицӕн нӕ, фӕлӕ сӕхи мидӕг сӕ хабар уыди мыййаг. Мӕ цуанонӕн дӕр, цуанон лӕг дӕр сӕм уыди кадджын аумӕ гӕсгӕ. Цуанон, дам-иу скуывта бӕгӕныйы мӕ дзы сахуырста, банызта. Мӕ фӕстӕмӕ куы ӕрцыди, йӕ кӕмӕй скуывта, уый та-иу хеуӕд банызта. Йӕ къухы бафтыди, уӕд, зӕгъгӕ. Мӕ, дам-иу афтӕ кӕддӕриддӕр не скуывдӕй, нӕ дзыхы ныхасӕй нӕ фарн фӕрнджындӕр куыд кӕна, зӕгъгӕ, ахӕм арфӕ нӕ уӕд, зӕгъгӕ. Карцагом у рагон табуйаг дзуарджын бӕстӕ. Ис дзы, дугты сӕрты чи рхызт, ахӕм рагон цымыдисаг куывддон бынӕттӕ. Зӕгъӕм, Бураты дзуар. Куыд дзурынц, афтӕмӕй уыцы ран афӕдз ӕрмӕст иунӕг бон, йӕ бӕрӕгбоны рӕстӕг, зӕххы бынӕй скӕлы суадоны сыгъдӕг дон. Бӕрӕгбонӕн йӕ иннӕ бон та суадон ногӕй бахуыскъ вӕййы. Незамантӕ ӕрхӕццӕ сты Цӕхӕрджыны ӕмӕ Чысайы урс дуры лӕгты дзуары куывддон бынӕттӕ дӕр. Ирам кувӕндӕттӕ дӕр. Уый дын Зӕгъвис Уастырджи кувӕндон. Цӕхӕрджыны кувӕндон. Бураты Уастырджи. Чысайы, Уатӕ кӕм цардысты, Чысайы къулы урс дуры Уастырджи. Тӕккӕ хъӕуфарсмӕ дӕнджыр къӕдзӕх дур афтид, бӕлӕстӕ дӕр ын и. Мӕхӕуи Барзы та Барзы Уациллайы кувӕндон зӕгъ. Фыццаджы-фыццаджыдӕр, ахсджиагдӕр Хъӕриуы зӕдтӕ, Хъӕриуы бын, уӕлӕ Ӕсхох уале къӕдзӕх цъупчи Хъӕриуы Уастырджи бынат. Ӕз ӕрӕййӕфтон афтӕмӕ дзуӕртты кувин куывддоны бынӕтты кусарт никуы кодтой. Сыгъдӕгдӕрдзинадӕн цӕмӕй уа, уымӕн цӕдисты цӕттӕ кувинӕгтимӕ. Стӕй дзуӕрттӕ, кувӕн бынӕттӕ уыдысты уӕлдӕр, фосы къах дӕр кӕдӕм ма хӕццӕ кӕна, чъизидзинад ӕппындӕр кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕна, уӕлӕуӕзты сӕ уымӕн кодтой. Ӕгъдауджындӕр, сыгъдӕгдӕр уаг ӕмӕ ӕгъдауӕй, фендӕй, зондӕй, кондӕй уыдысты бӕззондӕр иннӕтӕй. Куыд фӕзиан сатличатсӕ кодтой сӕ хорздзинад, уыдон ӕрвыстой дзуары бынмӕ дӕр. Ӕндӕр уӕлдай дзӕгъӕлдзырд дзы куы ничи скӕна, Хъӕрныхас дӕр никуы кодтой. Кувӕндоны бын хъӕрныхас. Кувӕндонмӕ куы бахӕццӕ сты, уӕд раластой сӕ къахы дзаума. Сӕхи конд, сӕхи худ кӕд уыдысты, уӕддӕр афтӕ сыгъдӕгдӕрӕн, сыгъдӕгдӕрӕн. Мӕ бӕгъӕввадӕй бацыдысты. Скуывтой, сахуыстой ӕмӕ рацыдысты, скодтой ӕмӕ уырдыгӕй иу цалдӕр сӕдӕ метры дӕр та уыди бынат бадӕн. Ерӕй фалӕ махмӕ атынӕг боны уӕд атынӕг бадӕнӕй хуыдтой. Скуывтой ӕмӕ уырдыгӕй иу 300-400 метр ӕвдӕлдӕр стӕр рӕсугъд тъӕпӕн рагъвӕлӕг кӕм уыди кувӕндон. Мӕ хъӕумӕ ӕрбадтысты ӕмӕ уӕд куывды хъӕумӕ фӕбадтысты. Дзуӕрттӕ тӕхыны тыххӕй мӕхӕдӕг сфедтон гъеуый дыууӕ хатты. Фӕлӕ афтӕ ацырдыгӕй, ӕрзӕгъӕм афтӕ, уӕлӕ цыма сахарджыны дзуарӕй ра, уӕлӕ дынджыр стъалы дӕргъӕццонгонд афтӕ. Вроде дынджыр цӕргӕс цыма у, цӕхӕртӕ калы, афтӕ уӕлӕ уырдӕм куы фӕцӕйввахс кодта, уӕлӕ малы рагъы ӕрдузтӕ сӕ хонцуйы сӕрмӕ Ирхӕвины комкоммӕ Зӕгъвисы кувӕндон. Еу. Мӕ уырдӕм куы фӕхӕццӕ кодта, рагъомӕ уӕд ӕрсабырдӕр и. Стӕй афтӕмӕ фауон ин имгъуыдта уырдӕм. Иннӕ хатт та федтон, афтӕ уый та ардӕм, уый та Хъӕриуы едмӕ, дзуары бынмӕ, Хъӕриуырдӕм афтӕ атахти. Уый размӕ-иу хъуыстон, афтӕ федтон, афтӕ федтон, нӕ, ӕмӕ уым цахӕм ӕгъдау уыди. Афтӕ федта, уӕд хӕдзармӕ бауай, мӕ мадӕн загъта, уӕлӕ афтӕ-афтӕ федтон. Уый уыди боны ӕмбисбон ӕндӕр нӕ уыди, зарӕг у. Зарӕг у. Мад-иу ӕртӕ чъири акодта, нӕ фыд акуывта ӕмӕ сахуырста ӕмӕ афтӕ баззади. Дзуар тӕхгӕ федтай, нӕртӕ чъири скӕнгӕ нӕ скувгӕ, ницы хуызы уыд уый. Дины тыххӕй. Ирон адӕммӕ дин цы уыди? Дин уый хуыдтой мӕнӕ зӕгъӕм, сауджынтӕ, аргъуантӕ ӕмӕ йедтӕ цы тамаша хонынц, уыдӕтты хабӕртты чи архайдта, дин ӕмӕ дингӕнджыты хуыдтой ӕвду. Ирон адӕм уыдысты хӕст дины ӕгъдӕуттӕй. Кувӕн бонты дзуӕрттӕ ӕмӕ зӕдтӕ ӕмӕ дзуӕрттӕй сӕм бӕрзонддӕр никӕцы дин, никӕцы ӕгъдау, никӕцы ном уыди. Зӕдтӕ ӕмӕ дзуӕрттӕй уӕлдӕр сӕм ӕвӕрд ницы уыди. Сӕ ирондзинад уыл фӕдзӕхстой, ме сӕхӕдӕг кодтой рӕсугъдӕй ӕвдисгӕ ӕмӕ хъахъхъӕнгӕ. Ме лӕвӕрдтой фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ сӕ дӕллаг фосмӕ. Хуыцау та се ппӕтӕй ахсджиагдӕр, бӕрзонддӕр ӕмӕ уӕлдӕр ӕмӕ хуыздӕр бынат. Уымӕй сӕм кадджындӕр никуы ницы уыд. Цыфӕнды архайд кодтаид кӕнӕ искуы, зӕгъӕм, йӕ къах бакъуырдта кӕнӕ исты йӕ къух ныццавта исты о, Хуыцау бахатыр мын кӕн, Хуыцау баххуыс мын кӕн. Кӕд исты фӕрӕдыдтӕн, афтӕ скодтой, кӕд фӕрӕдыдтӕн, уӕд мын бахатыр кӕн. Зӕххы цъарыл, дам, цыдӕриддӕр ис зӕххыл мӕнӕ зайӕгой дӕр, сырд дӕр, цъиу дӕр, маргъ дӕр, бындз дӕр, адӕймаг, уыдон, дам, иууылдӕр скодта Хуыцау. Мӕ дзы кӕмӕн цыхуызон фӕндаг радта, хӕус фӕндагыл хъуамӕ цӕуа, ӕдӕхстӕй мӕ нӕ къуылымпы ӕмӕ хӕст кӕна уыцы фӕндагыл цӕугӕйын, цытӕ бабар чындӕуыди, уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ хӕст кӕна. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ фӕзӕгъынц, нӕ фыдӕлтӕй баззади, зӕгъгӕ. Бӕгуыдӕр фыдӕлтӕй баззади, фыдӕлтӕ та райстой не скӕнӕг кадджын Хуыцау. Нӕ балцы рӕстӕг хохы Карцайы уыдис райдзаст хурбон, ӕмӕ нын нӕ фысым Дзугаты Сослӕнбег йӕ комы хабӕрттӕ дзургӕйӕ загъта, уӕлдай рӕсугъддӕр бынӕттӕ кӕй ис фенӕн сӕ рагон кадджын дзуар цӕхӕрджын цы бӕрзонд хохы цъуппыл ис, Карцайы хъӕуы сӕрмӕ, уыцы ран. Ӕрмӕст дам уырдӕм рагӕй ничиуал цӕуы ӕмӕ тынг ӕвзӕр уыдзысты фӕндӕгтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ нӕ шофыр Еналдыты Сослан дӕр нӕ фӕзивӕг кодтой ӕмӕ уыдоны руаджы махӕн нӕ къухы бафтыд уырдӕм ссӕуын. Фӕндаг ӕцӕгдӕр разынд тынг ӕнӕзылд, ӕмӕ уым уӕлӕмӕ цы 14 километр уыдис, уыдон нӕм фӕкастысты сӕдӕйы хуызӕн. Фӕлӕ куы схӕццӕ стӕм, уӕд цы диссӕгтӕ федтам, уыдон нын ферох кӕнын кодтой нӕ зындзинӕдтӕ. Уымӕн ӕмӕ уый ӕцӕгдӕр уыд аргъӕутты бӕстӕ. Бӕркадджын уӕлхох быдыртӕ, цӕргӕсты тӕхӕнты ӕгӕрон сӕрибардзинад, хӕххон уӕлдӕфы ӕмбисонды сыгъдӕгдзинад ӕмӕ хӕххон нывты алӕмӕты аивдзинад. Афтид сӕ уынд дӕр дзаг кӕны адӕймаджы зӕрдӕ сыгъдӕг, рухс ӕнкъарӕнтӕй ӕмӕ йӕ хайджын кӕны Иры хӕхбӕсты ӕвидигӕ фарн ӕмӕ кадӕй. Ацы бӕрзонд, сыгъдӕг Хуыцаумӕ хӕстӕгдӕр ран ӕрбынат кодта незаманты нӕ фыдӕлты дзуар Цӕхӕрджын, ӕмӕ йӕм цыдысты куывды ирон адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Хохӕн йӕ тӕккӕ сӕрыл баййӕфтам сӕрибарӕй хизгӕ хъал бӕхты дзуг. Уыдон ам, бӕрзӕндты, цыма ирон адӕмы рагон царды ӕвӕрӕнтӕ хъахъхъӕдтой, уыйау лӕууыдысты сӕрыстыр ӕмӕ хъомысджынӕй. Ӕмӕ нын рагон дугты алыхуызон цымыдисаг нывтӕ нӕ цӕстытыл уайын кӕнгӕйӕ, ӕфтыдтой нӕ арф ӕмӕ ӕхсызгон хъуыдытыл.